Hello, dam maw Zomi? Veden TV interview section panin ong muak kik ung. Tuni i thudot ding, i kimuhpih ding ahih leh Tang Sia Mual Thang hi a, Who Are the Zomi cih Manglai in laibu ong thohkhia khangno, Zomi khangno thak khat ahi hi. Tulaitak college tuition piak nading a noptuam khak leh cihna leh Zomi a vei mahmahna tawh hih laibu ong thohkhia ahi a, hard copy quality hoih mahmah in ah laibu ong thohkhia hi. Bu khat ciangin ah dollar 25 bek man a, Zomi khangnote thapiakna ci-in mipite in i thapiak theih nading, i thapiak siam ding ong zawn phapha nuam ung. A lei nuam ta dingin ah contact number le email a nuai ah kikoih ding a, US state gambup khempeuh ah kipuak ding hi cih zong theisak nuam ung. I khangno pilna sinte i thapiakna in leisak tek ni cih a thakin ah ong zawn phapha nuam ung. Ok, tua le interview section te a kipan pah hi ni. Hello lawm, a masa pen in ah maw, na min le na khua nong gen thei diam? Kei ka min pen Sia Mual Thang kici maw. Ka Zo min ahih leh Thang Thang kici in ah, a tamzaw in Sia Mual ang thei maw. In ka khua ahih leh Tauleng maw. Ok, tua le tuni a interview vai ahih leh maw, pawlkhatte in thei khin, pawlkhatte in ah thei nai lo zong om ding in ah, hih na laibu nong thohkhiatna pen a thulu le a thu a tom kimcing in ah maw, nong gen thei diam? Ong gen thei mah ning. Hih ka laibu ka thohna pen a thulu ka piak ahih leh Who Are the Zomi ka cih hi in ah maw. In Zomi a cihte kuate hiam cihna hi in ah, i hih basic taka hih dan a tel theih ding Zomite i gamtat dan ahi zong, Zomite nuntak khuasak cih dan maw. In i tel theih ding a basic taka research dan le basic taka hih i sim ziau ciang a hihte thu pen hih dan hiam hi cih i theih dia kong gelhkhiat maw. Tua khat. Ok, na sia mahmah e. Tua le hih laibu pen bang ngimna tawh thohkhia cih zong nong gen thei diam? Ong gen thei mah ning. Hih laibu ka thohkhiat ngimna ahih leh masa pen in ah Manglai gelh maw, ken hih pen. Manglai gelh in ah chapter 20 phasak maw. Chapter 20 phasak in ah bang ngimna hiam cih leh mailam ah Zomi khangno tampi tak pilna nei ong om to semsem ding in ah, a tamzaw hih Zomi tangthu pen Zomi ten pen hih dan a Manglai tawh laibu i neih om lian lo maw. Zomi tangthu titan cih ding maw. In Chin laibu cih dan a ningning om maw. In ahi hang a ei Zomi titan tangthu om lo ahih man le hih tulai santak college kah ka hih man in ah maw. In ka college tuition te pe khat pe nih a noptuam khak le cih dan a fundraise na kawm le cih dan khat a ka bawlkhiat hi maw. Tua le nang laibu pen hih a thoh zel maw, ahih kei leh hih na thoh cilna maw, bang dan? Laibu pen nidang a bu li gelh khin maw, bu li gelh khin in ah hih laibu ciang a pen hih officially ka publish maw, ka thohkhia sitset lian hi in ah, ka gelh a bel bu li gelh khin maw. In Manglai vive mah hi. Ok, tua le hih laibu na gelhkhiat nading a maw, na thohkhiat nading a hun bangtan khawng na la a cih dan khat zong thei nuam ung e. Hun pen ka man peuhpeuh ciang gelh ing maw. Ka man peuhpeuh ciang gelh ing in ah pawlkhatte research bang hi le pen ni khat a topic khat ka gelh le bang pen a tawm pen nai 3 pan nai 4 maw, a man mahmah ding ut ka hih man in ah maw. In ahi hang a hih dan poem khawng a ningning gelh leng bel kai kei. Tua le khat man ci a maw, hih a vekpi a hih bu khat a piankhiat nading a bangtan khawng a sawt tam? Hih Who Are the Zomi ka gelh lai bang pen Malaysia pan a 2019 Zogam a ciah maw, in Kawlgam a ciah kik in ah, tua pan a hih Zogam ka ban na teng kei muhkhiat dan le research ka bawlna tungtawn hi in ah, hih piankhiat nading bel tua pek pan in ah hih a ningning hih research hi ta ciah maw, ka kaihkhop, hih a source ningning ka kaihkhop ningning hi in ah, ka gelh taktak bel 2024 September kha khawng maw, in tua pan a hi in ah revision pen thum vei khawng bek hih man maw. In revision hih draft pan a revision pen thum vei khawng bek hih man in ah, nungkum September pan a a gelh taktak a kipan pan cih thei maw. Na sia mahmah e. Tua le nang tulaitak bang khawng sem? Tulaitak hi le Zomi Human Rights Organization maw. Tua le BOS, Blossom of Smile a cih maw. In tua tegel a founder le chairman tawh zum na tu ing ei maw. Ok, tua le Sia Mual, 2019 Kawlgam na ciah sung teng a nang bang khawng na sem a le? Kawlgam ka ciah a hi le biakinn lam a volunteer a kipia maw. In kei pen RC ka hih ciang a ko Saint Teresa Tahan kici in ah, tua tak CYA lam a maw, CYA lam hi ta le CYCK ci in ah hih ko khangno zum maw. Tua dan te hih volunteer kisapna bangbang a volunteer sem maw. In tua khit bang ci dia hi Covid khawng kipan maw, Covid khawng kipat cianga tua BOS ka cih maw, a masa kong gen pen mukhia ina tua kipan khia. Ina hi pilna lam a kisamte ahi zong, hi huhna a kisamte ahi zong maw, medical care ahi zong maw, in sang ahi zong maw, in kipan toto na tua khit cianga i Kawlgam hun hong sia toto maw. I Kawlgam hun sia toto cianga tua human right lam kipan leuleu ina, human right documentation lam hi ta leh tua khit cianga hi education lam ahi level hi scholarship pia cih khawng maw, sang naupang in hi national level maw, in Myanmar national level ciangciang scholarship pia cih khawng bel om maw, in tua ciang sem in. Ok, tua le Sia Mual, nang hi dana organization tuamtuamte khawng maw, dana phuai si cih dante khawng mukhia nei ciam maw, thupi mahmah ci tua le, nang i political experience cih dante khawng tawm nong, zong sharing nong hih thei diam? Political experience lama hi level, hi revolution lama ka pate bang share thei kei ning, ahi hangin ah USA ka tun maw, USA ka tun ciangin ah hi lawmaker nengnengte tawh kimu maw. Ina hi advocacy group nengneng hi ta leh, tua khit ciangin ah tulai santak pen kei omna bang hi leh Michigan State maw, Michigan State Grand Rapids hi ina, tua tak teng a bang hi leh Michigan Secretary of State Jocelyn Benson khawng tawh kimu maw. In tua khit cianga ko i hi Mayor David LaGrand maw, tuate khawng tawh kimu ina hi bill nengneng maw. In ahi zong tua khit cianga hi Winnie Brings cihte khawng tawh maw. In a min ka gen khiat thei lo zong tampi om maw. In tuate tawh na kimu a, na gelkhawm thei ung e. Nasia mahmah ei, tua le nang college kah ci leng bang major lam khawng la nei a le? Tua ciang tua le, tua a beisa hun teng khawng a maw, pilna, nang i pilna koi tan na tun cih dan zong khat zong nong gen thei dia? A beisa pilna hi le hi Malaysia hi ZEC maw, Zomi Education Center. Malaysia ka om sungin ah kei pen hi refugee sang naupang maw. In refugee sangte a kah ina, Malaysia hi le pen tan guk ciang maw. ZEC ka kah khit ciangin ah El Shaddai kici ina tua El Shaddai sangah tan guk ciang kah maw. In tua khit cianga hi Kawlgam lamah ciah ina hi LCCI cih khawng maw, accounting cih nengneng khawng sin maw. Ina tua khit ciangin ah ka hun ngah kawm cih dan hi online khawng pana ka sin zong hun khat om maw, diploma nengneng maw. In tua khit undergraduate hi le pen criminal justice maw, criminal justice ina tua khit cianga BA lama ka sin hi le pen political science maw. Ina tua khit ciang khat a pen LLB law. In tua teng na sin ing ei tu laitak. Nasia mahmah ei le Sia Mual, tua le Sia Mual i nasepnate maw, video tomno khat en khawm ni. Ok, tua le Sia Mual, hih laibu tungtawn a maw, nang bang kum teng focus deuh cih dan khat zong nong gen thei diam? A masa pen hi ka thoh na ka deih khiat, ka deihna hi level a dih ka hi research maw. Research le tua khit ciang hi a tamzaw hi international audience ci ziau ni. Worldwide audience tena hi kei hi ka Zomi nam hihna ka lak khiat nop man ahi na tawh maw. Hi international audience te focus masa maw. Tua khit cianga hi Zomi khangthak maw. Zomi khangthak ten pen a tamzaw amau Zolai sim haksa sa uh maw. In tua cianga Zomi thu pen khavei lunglut mahmah uh. In ahi hanga laibu Manglai tawh kigelh lian pen na mu zo lo uh maw. In tua ka deihsakna tawh zong ka gelh khiat hi. Ok. Tua le hih Who Are the Zomi cih lai pen maw, nang Manglai tawh thohkhia ci leng maw, tua na deihna a hang le hih Zomi tangthu lian pen Manglai a hong thohkhia masa pen nang i khangno sung lak pana nang na hih masakna tawh kizui a maw, bangci na feeling cih dan khawng tua tegel nih zong hong gen thei le cin ut ung e. A masa pen in ah angtang kisa maw, in nam ka itna le ka Zomipihte ka itna maw, ka khualna tawh le ka deihsakna tawh, in tua khit ciang mailamah mipil maw, Zomi khangthak la mipil tampipi hong om sem nang dong ka deihsakna maw. In tua khat zong hi na angtang kisa mahmah hi. Ok, tua le mailam ah maw, Zomi tawh kisai thu, hi na na, Manglai tawh ei zong, Zolai tawh ei zong maw, thoh ding na thoh sawm lai hiam? Lai gelh bel uk in a, thoh ding gel mah ing, Zolai tawh, tua khit ciangin a Manglai tawh zong maw, in pai toto in teh. Ngak lai hang ei leh. Tua le Zomi khangno khat na hihna tawh maw, nang bang kum pan khawng a hih Zomi veina lungsim nei na hiam cih khat zong thei nuam ung. A masa pen in bel Zomi ka veina hi la bel ka neu tung pek pan maw, hih dan tangthu khawng bang khawng zaza in a lunglut maw. In a, a hiang a kei le kei pen Zomi vei taktak ing cih, kei le kei ci ziau ni, ka kingaihsut, ka kitheih, ka kitel sinsen ci ziau ni. In tua hun bel hih Malaysia hih Zomi Nam Ni bawl cih khawng maw. Tua hun ciang a hih ngeina puante hi zong maw. Tuate ngeina lamte cih mu in a, lamdang sa maw. Lamdang sa in a ka kan toto, ka kan toto ciang a, aw, ka nam pen mel hoih mahmah hi cih khat a maw. In na mukhian a, na uk ing. Hi mah e. Ok, na sia thei mahmah e. Tua le Zomi khangno khat na hihna tawh maw, i khangnopihte ei zong, tua ang khang lai ding khangnopihte tungah ei zong bang advice khawng na nusiat nuam hia leh? A masa pen in bel kuamah tungah kinga lo ding maw. In kuamah tungah kinga lo ding na, ei le ei kimuang ding. Kipummuang bel kipummuang lo ding maw. In thu bel kan ding in a, kuamah tungah kinga lo ding. In hanciam teta ding cih khat maw. In min kim le pam in bel gensia ding ahi zong maw. In ei pukna ngang gelgel ding. In a hiang a ei pen tua bang leltak tawh nungkik lo ding maw. In cih khat, tua khat tha pen om ing ei. Ok, lungdam mahmah ei le Samuel. Kei zong lungdam.